Bekkunore juju aro patturu turu. Mor nang Atul Chakma. Ecche mui Arunachal Pradesh-o Chakma migrant case-an lonei loi ikko video banangor. Ei Chakma migrant case-an loi mui YouTube channel-ot dibe tinno video baneyong, halik bekkun Hindi di. Te hoyekjon Chakma more hojoli gocchon, bekkune bele Hindi no bujon, English no bujon, Changma hodadi bangi dile dol obo. Te ei Chakma migrant case-an Bharodot hitte sedok important? Important olode karonan olode Bharodot fundamental right age, jiyot Article 21, right to life and liberty. Mane ikko manjor jibon, mane ikko manjor baji thebar aro tar liberty odhikar age. Ei Chakma migrant case-an olode National Human Rights Commission versus State of Arunachal Pradesh. Te ei case-an iyen, ei Chakma migrant case-ano historical background olode jekke 1947-ot Bharot aro Pakistan bhag or. Sekkene Chittagong Hill Tracts Chakmagun siyonde tarayo Bharoto bidire sumidak. 1947-ot jokke Bharot Pakistan bhag or, sekkene hoyonde dejchan mane manjor jonsankhya, dhormot jonsankhya, dhormo maniye jiun bej, e sindi jaji obo. Te se somoyot Chittagong Hill Tracts-anot jikko Chakma elak, aro onyo jati elak, 98% mane non-Muslim elo. Siyen judi mana jai, salen tara Bharoto bidire somana dorkar. Jokke 15 August 1947-ot Bharot aro Pakistan bhag olo. Sekke Chittagong Chakmaune babilakke amiyo Bharoto bidire jelongoi. Sotte tara ret 12tai 14 August 1947-ot Bharoto janda ureyon. Tarpor ekkan hobor oyede 17 August 1947-ot CHT Hill Tract-an bele siyen East Pakistanore bhag don. Iyot Changmauno ugure discriminate hinguri gocchon, sekke olode political discriminate Changmaune oyon. Chittagong Hill Tracts-an bodole Punjabo bidire ekkan sub district age Firozpur, siyan doi bele bodola bodoli gocchon guri suna jai. Jokke Bangladesh-ottun Snehor Kumar Chakma Bharodot icche, Jawaharlal Nehru loi Mahatma Gandhi loi milibar siye mane Bharoto bidire Chittagong Hill Tracts-an boro guri tara honodin no boran. Te ene ene Chittagong Hill Tracts-an Pakistano bidire sumilogoi, Changmagun mone no hoye guri Pakistano bidire jei pelak. Tarpor olode 1957-ot Pakistan sorkare te do ebade Changmagunore de no pare, karon tara Bharodore support gocchon. Se karone Changmaune biruddhe Kaptai soranot Borganganot ekkan dangor guri electric dam bannye. Jekke dam baner, sekkene te harottun permission no loi, te jibe ama raja elo, sibeyo sangadik bul elo. Tare Changmagune hoyon doi, "Raja, raja, na bele Pakistan sorkare iyot ekkan goda baner, godan burile bekkun baji jebong." Raja bele holode, "Ha, ha, ha, bul manuj. Ami hakkon guri sigon nal bani thoi no pari. Te semba Borgang, semba sora henguri bani do. Bul no gallo, tumi sube sabe jogoi." Rajayo sindi sok no de, ar jigun dangor dangor neta elak, siguno sindi sok di no aron. Se karone hi olo, 54% juni nahi Changmani jum gottak, boi gottak, 54% madi pani bidire dubi jiyegoi. Se panit dubana karone 18,000-ottun bej poribar, family, nijo ghor saranada oi gelakkoi. Tara dhon sompotti, ghor bari bek pani bidire dubi gelo. E sittun 90% bekkun olakke Changma. Sorkarottun nanan babotte hissu compensation icche hodon, hintu ekjoneyo compensation no pan. Te je Changmani compensation peyon, jigune jonomot light no degon, tenga no degon, jigune tenga peyon, sigune bele henilak Petromax. Petromax hinine hineyo tara siyani jalele mari no janon, marele aro jali no janon, panit dube dubai sej. Tenga poije jigune hoyekjone peyon aro hoyekjone no pan. Te se poredi holakke nei, tara bele ghor nei, tarar bele madi nei. Hudu jebak, hudu thebak Changmagun oyon. Te tar poredi hi olo? Tar poredi olode 1962 Bharottoi aro China juddo oye. Bharottoi China juddo ona poredi China Bharotottun hoyekkan madi hari nejeinei ta bugot borelogoi. Se poredi North Eastern hinguri bajibak, Nepalore hinguri bajibak, Bharodo bor bor rajneta une sinde gollak, be temmang gollak, te government ekkan policy gollode, judi Chinattun North Eastern, Nepagan, Arunachalan judi bajibar sele, amar siyot jonsongkya bara poribo. Jonsongkya jon barebong, manuj siyot bojebonggoi, hare bojebong, honna jebo siyot morong guri jiye hiyo jon nei. Te jerendi Bharat sorkare temmang gurilo, temmang gurinei pelakke Changmagun, Hajongun siyot bojedi paribonggoi. Changmagun hitte? Karon tara mono ugure hinguri thai, mono bepare tarar gyan age. Tara olakke yodda manuj, tara larai guri paribak, aro Bharodo sorkarotte tara mane tara loyal guri elak, Bharodo sorkarotte tara sottoban guri elak, Bharodo loge milibar elak sotte Changma aro Hajongunore 1964-ot Bangladesh-ottun idu Bharodot anyon. Te anine ani NEPA, jiun nahi dangor dangor neta elak, leader elak, sigun doi milinei hoda patta hone Bharot sorkare Changmagunore siyot permanently boje degoi. Siyot bojana poredi Changmagunore madi bari bak guri di, jare jongole tarare boje dilo. Je jaranit Changmagunore boje di, se jaranit olode sekkene honde se jaranit bana di babotte manuj jande, jibe nahi olode pagol. Jibe pagol, te aro jibe nahi muribar sai, sibe hi se jarot jebo. Hintu je Changmaune duk hammi manuj, duk gai suai, jarani habi hubai se jum jana gollak, te sorkare tarare ration card dilo, hoyekko tenga dilo, ghor bane bunduk dilo, te aro hoyekjonore SSB-t mane saguri di, aro bekkunore training dilo, jahatte mane jani China Bharodore attack gore Changmagune, jiunore borderot bojei diye siune tara protect guri paron para. Tarpor hi olo? Tarpor olode 1971-ot. 1971-ot jekke Bangladesh-an mane Pakistanottun, West Pakistanottun Bangladesh oye, sokkene jak jak manuj mane Assamot porong oyondi. Assamot porong ona harone Assamiune bappon judi enguri jak tege jak Bangladesh-ottun idu migrate ondi, salen ama manuchun bekkun olpo songkhok obong, mane ami humi jebong, ami bore no ebong, te tara hi gollak, siyot tara strike start gocchon. Mane anti foreign movement mane Assamot iye gocchon. Siyen Assamot jekke start oye, sekkene 1980 song. Se tara strike-an goda North East-ot mane aguno sannori side hucchegoi. Te side porana poredi Assamottun Nepat mane Arunachalot o se strike-an lummegi. Te Arunachalo manuchchune togelakke Bangladesh-ottun icche manuj ama Arunachalot agon nahi. Te tara togene pelakke bele Changmagun, Changmagun Bangladesh-ottun icchon. Changmagun bele Bangladesh-ottun icchon, tarare daba jok. Te nine dabebar chesta gollak, Changmagunottun bekkani ration pani mane je age jene hari lobar chesta gollak. Tar poredi sen gotte gotte 1990-t Changma issue bo political issue oi gelogoi. Jekke nahi political issue obo, political issue ole malen rajneta une sande amar hi lab obo, jindi bej tara e sindi jandoi. Sindi jene jete jekkani facility elo, bek facility ani tara hari loyon, manjo ghor jali don, aam baji don, Changmare pitton, mare peleyon, sekke ottotte je Changmaun duge duge jene jene thelak. Tar poredi Tar por hi gollak, mane sidu Arunachalo APCSU-ni hoyonde Changmaune 1996 o bidire mane sittun bekkun janagoi. Mane tara notice bar guri don. Hoyon judi Changmaun bekkun no jo salen tumi bekkun dugot poriba. Te 1992 Arunachal Pradesh government-e ekkan iye tara iyet resolution pass gocche de bek Changmaunore bele Arunachalo bare pele denagoi. Te siyen babine Changmaune bapponne ami ekku hudu jebong, hudu thebong, hudu no thebong. Te bapponne ami bekkune jare jare Assamot jebong. Jeben nahi Assamot somi nw arondo para Hazarika jibe nahi Chief Minister elo. Te hoyede Changmagun jiyot dego siyot guli maccho Assamot somi nw parondi para. Jon siyen hoye, siyen hone hoi. Bek newspaper bolaune sabiyon babakke guri indi undi oye, te siyen jene PUCL, Public Union Civil Liberty, taiduyo ei hoboran pocchegoi. Jeben nahi taidu ei hoboran pocchegoi, te delode, iyot do hajaro lakko manuj muribak dugot agon, hi gora jai? Te hi gocche, ekkan urgent notice National Human Rights Commission-ore padeye. Tare padene te National Human Rights Commission-e jekkan siyot icche, siyot AI National Human Rights Commission-e hi gocche, te Arunachal sorkarore ekkan notice padeye. Hoyede Arunachalot jikko Changma Hajong agon, tarare tui tara poranani sompottiyani rokka guri de. Arunachal Pradesh sorkare te se sidiyanore uttor dilo. Uttor dinei hoyede bekkani thik age, jiyani sotto hoda siyani bek loge toye. Te no hoi bele Changmaguno Hajongune mer heyon, mare peladon, tarare dabe dedon, onne ottechar gotton siyani no hone te mije hoda hoye. Te siyen hone hoyo mane sorkare babilode oi Changmagun gome dale agon, hissu no or. Tar porediyo je Changmauno ugure onne ottechar no thamai, je ret hokke ejon, hokke ghor aum baji don di, hokke pidon, hokke hi goron siyani thik nei. Siyeni ode ode jeredi tarare ekkan Changmaunore boycott gocchon. Boycott mane Changmaune do ton pat bejon, sak pat, dhan sul bejon, tara Arunachal manuchchun holakke Changmattun hi jone hissu no hinibong, tarattun ami hi jone no bijibong, ar Arunachalo Changmaunore je je ham de, ja ja gorot ham goron, tarare gorottun bare negele do, tarare ham no do. Te se guri mane Changmagun bej dugot potton hitte ibe aro CCRC, mane iye ikkunu CCRCHAP jibe nahi age, tara urgently petition aro padilak hare National Human Rights Commission-ore. Petition padine hoyon Changmaunor ei ei obosta, Changmaunore ikke ikke onne ottechar gotton, te tumi ekkana iyot intervene goro guri hojoli gurilak. Tar pore sorkare, central sorkare aro National Human Rights Commission-e hobor pelode Arunachal sorkare do mo iyan do te logeye, amar loi te mijoda hoye. Te ekkan tarare iye gocche, direction dilo, Changmagun siyot nahi Arunachal Pradeshot jikko Changma Hajong agon, tarare life and liberty siyan protect guri do, jibonan dhan sompotti siyani rokka guri do. Sigurinei mane ekkan sorkare tarare notice padiye, direction diye, tar poreyo hi gollak, tar pore aro AAPSU-une aro ekbar dilak eviction notice bar guri. Hoyonde holakke ole iye 1996 bo bidire Changmaune bele Arunachalan pele janagoi, Arunachalottun bare janagoi, jittun icchot se pode janagoi. Sen onei oi, iyot te agedi elode hona PV Narasimha Rao, te prodhan montri elo ta somoyot 1955-ot. 1955-ot ikko committee baneye, high level committee. Sen mane chesta gocchonde Changma Hajong issue bo Arunachalottun hinguri ami nosto guribong, saj guribong ba iye solve guribong. Siyot mane chesta gurilak. Chesta gorana poro siyen mane chestagan mane thum no olo. Sikken gotte gotte Changmauno case-an 1996, 9 January, 9 tarik January 1996-ot Supreme Court-e ekkan judgment dilo. Judgment dede siyot te olode Bharotan olode ekkan democratic jonotantro dej. Iyot law mane kanun ba sombidhan doi dejchan solede, iyot haro jono gundagordi no sulibo. Aro hiye jonor mane odhikar nei manjore tara right-ottun mane durot guri thona, right no dena, sabi thona haro jonor odhikar nei. Te Supreme Court-e aro holode Changmagun bekkun jiun nahi Arunachalot icchon 1964-ot, Tara olakke Indira Gandhi, Mujibur Rahman Pact 1972 je agreement-o sign gocchon, se onusare Changmagun olakke bekkun Bharodor nagorik. Tara bekkun Bharodor nagorik. Bana Changmagun bilinei noi, Pakistan, Bharot Pakistan bhag onei oi jikkunai manuj ecchon, jikku dhormo manuj, mane 1972 bidire Bharodot ecchon, tara bekkun Bharodor nagorikto oi paribak guri Supreme Court-e siyan bangi di. Te tar por olode Changmagun Hajongun jiun nahi Arunachalot ecchon 64-ot, siun olakke Indian origin. Indian origin mane tara undivided, mane jekkene Bharottan bhag noi, sekkene tara Bharodo manuj elak. Te Pakistanottun Bharodot eneyo je tara ejo Bharodo manuj agon, sotte tara bele Citizenship Act 1955, 5(1)(A) onusare bekkun Changmagun tara Bharodotto nagorikto pei paribak, singuri hoye. Singuri hona poredi Supreme Court-e Arunachal sorkarore ekkan mane direction dilo, mane order dilo. Hatte iyan olode Changmaguno Hajongano poran dhon sompotti ani baje do, tarare baje rago. Te hono Changmare Hajongore tara gorottun, tara madittun tarare bare negile no do illegally, singuri hoye. Te tar por hoye je APCSU-gun aro je manuchun Changmano ugure onne attachar gotton ba eviction notice negile don, siuno ugure mane ekkan doro action lobatte. Te aro hoye, judi iguno loge bore no eje, kendro sorkar mane central government-ottun army makko, army magine tarare ami dominate guribong. Aro tar poredi hoyede, Chakma citizenship application jekkani age pending puri, seni bekkani central government-ore pade dena. Te 5 nomboran olode Changmagun Hajongunore tarare gorottun, tara madittun negile no dena, jabottri tara citizenship form ani pending puri age. Te tar por olode, te jiune nahi Chakma-uno case-an National Human Rights Commission-o idu ba Supreme Court-o idu anyon, se manuchchore mane 10,000 tenga boksis dibatte. Te iyan ei case-ano conclusion olode iyan olode, iyan Chakma migrant case mane ekkan landmark judgment. Ei Changma-uno case-anor darai ikkunu dejottun bidejottun je manuccho edo sat, je manuccho edo sat, ikkunu tarayo iyot mane tara baji thebar, tara poranani bajibar se odhikaran tarayo pebak. Mane Article 21, right to life and liberty, Bharodo nagorik ole siyan pebak, aro Bharodo nagorik no oleyo tara siyan pebak. Te ei judgment-an olode Supreme Court-e 9 January 1996-ot dede. Siyan dena porediyo hintu Arunachal Pradesh government-e aro central government-e se case-anore dole dale implement guri no pare. Hintu Changmagun do right-ani ejo gome dale no pan, ejo refugee bili hon. Ei case-ano porediyo 2015-ot judgment-anot hoye Changmagunore mane citizenship 3 majo bidire dibatte, ikkunu do at least 4-5-6 bojor olli hintu ekjoneyo citizenship no pan. Te iyan olode Chakma-uno migrant case-an.